Hello guys, welcome back to my channel. Jingkah pha nabonun. Tua video ina sem diu chu ahile KineMaster. KineMaster sunga hi font kiti, secondary font ti chu primary font aumsa hilou a, nang font na ki download ding mun choma pat font lai hi na deidei chu na ki add ding tina ahi. Chu add ding dan chu ana veu hitin, amasapen a iman diu chu KineMaster Pro, chu latest version ahin, 5.2.10 latest version ahin, chu hi Pro hin kai watermark kiti jaolou na, watermark ho jaolou ahin, chuin adeidei in, anoiya description a khu link kahin pe ding ahin, chu khu na veuvin lang. Chu hi latest pa hi, KineMaster latest pa hi na ki download lou a le font na add thei lou ding. Hijeh chun font add theina dia chu, chu latest KineMaster APK chu pen hi angai in, chu ki download teitei ding. Hijeh chun nang jong na dei a font, na dei a font jong kahin pe ding, description a font jong na ki download diu. Kabol bang bang a hin na ki add jing thei u ahi. Tun chu tin, amasapen in create new. Create new, aban le next meh nang. Kasei banga chu, hiche font add na dinga chu hoilai che ding ham tile, amasapen a layer meh nang, layer jou teng le text meh nang, text a hi, thikhat ga jih nang, TECH, kei channel min kahin jih ding, Tech Kuki. Okay. Chu okay ta chu. Chu okay le double A font hi, double A icon hi meh nang. Chunga plus khu namu a, right side corner chung langa plus khu. Ajeh chu chu KineMaster apps hi latest version pa na ki install lou ahile chu na add thei lou ding. Ajeh chu hiche font ding na, font na dei a le font jong link a kahin pe ding, font jong na ki download uvin lang, latest pa KineMaster jong video description a khu link kahin pe ding, lai khu na ki download uvin lang, chu plus meh nang. Aban le nangma device, device folder a na pui ding ahin, aban le chung langa line thum hi, left side a chung langa line thum meh nang. Device gallery, device folder nan pui ding. Masa folder a khu na ki save masat ding ahi. File hi zip file ahin, zip file chu extract na bol ding. Folder khat na save masat ding ahi, aban le chu font hi meh nang. Font hi 200 font kiti pa hi chu. Okay. Ile na ki add ding, hoiche chu na dei am font hi. Font hi na deidei na ki add ding ahin. Na deidei select nang, kin. Select all. Select all. Chung langa three dot jong hi na meh a, select all jong na bol thei. Select all. Three dot meh nang, select all. Aban le select. Chomkhat nga ding ahin. Chomkhat jou teng le install hi ding tai. Font le apps hi description link a khu kahin pe ding ahin, lai khu na ve uvin lang, lai khu na ki download uvin lang. Kasei bang bang ahi. Themkhat aumsa jong umin, chu aumsa hi, aumsa hi install lou hi, chua chu fail atin. Na font chu hoilai check ding ham, my font kiti, my font. Chuna, tua ki add jouse chu um soh ta. My font a na mu ding ahi, aban le serif chu ahile. My font. Chu font Geneva lang ki add ahitai na. Hijeh a kasei dungjui chun kabol bang bang na bol uvin lang. Na bol thei lou, ahah lai na het thei lou um a le comment a hin sei uvin lang. Na boina jouse chu aphat seh a kahin suhlhap peh ding ahi. Video chu hichan chu ahitan. Guys, lungset tah in ka video hi like, subscribe, comment and share nei hin bolpeh un lang, ajeh chu sang le hoi jo, pha jo video hoi tah tah, knowledgeable video ihin sem thei kit na diuvin lungset tah in kithopi na kangaichat ahi. Hijeh chun video aban isem kit kah diuvin, bye bye.